Voalohany aloha ho anao jalo to ty vidéo ty. Zaho manahira tsy mialon-drafy jamais hirekile anao zany. Zaho manahira tsy mialon-drafy tsy ataotsy anao velively. Abao vidéo aboakonao amaray. Fa zaho manahira tsy mialon-drafy jamais hataotsy anao zany hoaho. Zay de fambarako anao. De zany anaovako ny vidéo nandroany igny mba hampisaina anao. Mety zay amin'ny plasiko. Lazanjy kely voisontsy baka amin'ny tanànanareo agny na kozainao nataon'olo fidadiava laza amin'ny Facebook ao nanaka ny raha nataonao nomaly regny. Ia tsy maintsy namaly fotony marary fonao. Donc foko marary satria zanjy kely igny kozaiko mbo zanaky ny Menabe. Gn'ay la vo zanaky ny Tiliara Menabe. Gn'ay la fa zanaky ny Menabe Toliara Morondava. Asian'olo feo fagnalabaraka amin'ny raha tsy rariny amin'ny Facebook ty ato. Zaho tsy maintsy mitsanga, zaho tsy maintsy militsy. Fotony igny zaho manahira tsy mialon-drafy zanaky ny Antsimo Andrefany Madagasikara. Zaho hitanao eto ka noho izany alefatsy vidéonao jalo to hamaray zao fa zaho manahira tsy mialon-drafy jamais hirekile anao zany. Zaho mbarako anao, zaho jamais havozo anao, zaho jamais hataotry anao, fa zaho vona hamaly anao jusqu'à farany na ino raha hataonao. Mazava aminao zay, miamby anao zaho hamaray. Bonne soirée olo jiaby. Vidéo ataoko ty, vidéo en direct valiny vidéo nataony inga Jombile Bekoretaka. Il s'appelle Manahira. Tsy haiko aveza inga igny, tsy haiko ava Toliara, tsy haiko ava tena tsy haiko, za tsy mera momba ingany fa izy mera momba za. Dikan'izay za tsy de m'intéressé aminazy fa izy m'intéressé aminaka. Za tsy de mera momba ingany sérieux. Tsy haiko na olo ava Diego izy, na olo ava Ambanja, na olo ava tsy haiko ava Ambilobe, na olo ava Toliara, na olo ava Morondava, na olo ava Fianarantsoa. Za tsy mahita ny fahaveningany. Tsy haiko feky satria tsisy raha vakiko loha amin'ny fiainagnanany. Tsisy. Za tsy mahay hoe izy manahira zany. Za tsara mahay hoe zovy zegny manahira zegny. Tsy haiko feky, za tsy mahay existence zany manahira zegny. Tsy haiko feky. Fa nahaizako izy Jombile Bekoretaka. Za tsy mahay existence ny manahira. Fa izy mahay existence naka. Za tsara nahay manahira, fa manahira mahay za. Fa d'après n'izy nahay za vao nahay izy. Efa tsy mitovy eo. Efa tsy mitovy place misy atsika. Manahira mahay za, fa za tsy mahay manahira. Fa d'après manahira mahay za vao nahay manahira. Fa za tsy mahay hoe izy olo aveza. Fa bon. Za tsy olo farany malaza non, za tsy voalohany malaza, pardon, a Madagasikara. Feonao io kasokasoka fanaroza gaga. Za tsy olo farany malaza a Madagasikara. Ampodiko ndraiky, za tsy olo farany malaza voalohany malaza a Madagasikara. Olo malaza a Madagasikara zay ampodiko ndraiky vidéo tary igny. Tongotongono tsy jiaby fa zay tadidiko fotsiny teneniko hoe Big MG ary omeko bikopy anareo jiaby artiste tomoniky agnatiny en direct ty. Tsisy problème aminareo za fa za magname place nareo fa anareo malaza. Za tsy mitovy anareo. Fa za hain'olo matoa monde entier miasaloha amin'ny raha momba za d'après publication nataoko. Dikan'izay za hain'olo, fantatra an'olo. Za tsy vola hoe za malaza amin'ny la mozika. Fa za ndraiky sûr et certain, izy koa za tsy nihira, tsy nagnano hirahira laha igny, mety tsy nandrefa existence naka. Fa matoa andre nahay za, mety misy sanganasa hely fa tagnatin'ny hira marobe nataoko igny, mety na tsy jiaby, mety misy faotena andre. Natonga andre nahay za. Bon. Ameko bikopy eto, artiste tongotongoky za tsy malaza, kara Big MG. Ngia taksol fotsy ôla avy aminay bikopy mon frère. Basta Lion Hill, Shine, Irgae,
zovy koa ery Rimka, César, ery tsy haiko agnarana zandry aby tafara aby ery, CC, de tsy haiko zao ve CIC, itsy izy koa ino ty corrigezy koa tsy marigny agnarana artiste teneny koa te ery CC, CIC, ery Nataly, maro tsy voatanisa bikôpa anareo jiaby artiste namana. Za fier aminareo satria izy koa tsisy anareo Madagasikara mety tsy dia nisy star. Za tsy ampidiriko, za tsy malaza araka ny fivolagnan'olo izy agnatin'ny publication anao tsy malaza, anao zegny hoe fa anao manahira tsy haiko, za tsy mahay existence nao mon frère. Agnarako Jalto, nom d'artiste Jalto. Za Avasambava fa za mipetraka Antananarivo efa presque 15 ans za mipetraka teto Antananarivo teto, 15 ans za mipetraka teto. Fa za tsy mahay existence nao feky manahira, fa anao nahay za avy teo nahay anao. Fa zao commence amizay le resaka. Anao mivolagna aminaka Jalto izy anao ala tsara tena tsofonao izy anao, tsy haiko ala tsara, tsy haiko magnino. Efa nalako tsara tena tsofonao mon frère manahira, nalako tany legnesiko vidéonao. Anao nagnano vidéo aroe, anao nagnano vidéo teo voalohany vita, tsy afa-po anao nagnano vidéo fagnindroe, aroe aby vidéo ataonao mikasiky za d'après réaction nataoko tamin'ny copier-coller Dadju. Za fa tsy mivolagna zandry igny, za fa tsisy problème amy zandry copier-coller Dadju igny, fa ça va raha jiaby. Fa nitsika roe niany manahira. Za tsara nagnetretry agnano vidéo mikasika anao mon frère manahira. Hitako raha ataonao jiaby mitomagna agnaty Facebook, tsy haiko karaha zaza tsy agno, zaza hitanao lena renireny mitomagna, za tsary nagnano vidéo mikasika anao. Hitako raha ataonao io satria partagen'olo, fa tsy m'intéressé za satria magnino faible loatra, tsy karaha igny mon frère. Za lazanao fa Jombilo, lazain'olo Jombilo. Bon, assumeko tamy voalohany za nagnano Jombilo, assumeko raha volagniko tia, enregistré vidéo ataoko tia nagnano Jombilo za taloha. Fa zavy take izy koa fa nisy vola nanambola place naka efa tsara, za voly, za nagna fiaignana naka manoko, za magnefa viavy tiako fiaigna. Azonao zay, za tsy vitany beau gosse fa za mbala magnefa viavy koa. Azonao mon frère, fa za tsy karaha anao tamy za mbala nagnano Jombilo mon frère, tsy karaha io système nao tegna le vraiment système avy tamy planète hafa avy tany. Azonao système tsy haiko système extraterrestre donc tombotomagna. Za tsara ito mitomagna zegny tagnaty Facebook ty, isaka magnano publication mitomagna ala olo tsara. Nisy olo hitako nagnano tagny madame. Bon, za tsy volagna makasiky madame nao, fa problème eto ntsika roe. Za tsy volagna, za tsy agnasanao, fa volagna mahitsy fomba araka anao. Ary vidéo ty foeky par rapport ny vidéo tokony moaly. Ino ma problème nao amina? Za tsisy problème aminao frère manahira. Anao nitariky problème ty, za manohy. Anao volagnagnao ty angala buzz mikasiky zandry copier-coller Dadju. Za tsisy buzz tiako alegna tamizay. Za tsy nieritreritry hoe karaha io réaction olombelogno jiaby ambony planète terre ty d'après réaction nataoko iny. Fa izy ma igny résultat niboaka de samy nagnano filinginazy raha jiaby. Marobe olo critique zandry igny, tsy mitovy Dadju, Dadju lava plisky copier-coller nazy. Bon, copier-coller na grady tsy tokony nga copier-coller na grady igny nahazo copier-coller fa tokony leko du be, tokony Dadju nagnino tsy nasinao réaction, tsy nasinao vidéo. Fa zoko fa zany réaction mikasiky zandry io, anao nehaneha, tsy haiko raha minehaneha nino iny, tsy haiko. Raha nagaga za fotsy zao, gaga za pourquoi manahira nagnano vidéo mikasiky za tsy nitomagny. Zany fa niasa aloha tsao hitomagny koa volaniko ngiaty niany gaga za. Na ino vidéo manahira nagnano vidéo mikasiky
nanano vidéo mikasiky za tsy mitomoany tsy latsaka ranomaso satria zay mon frère efa zatranao chaque fois anao manano vidéo bro lala be olo fotsy volompory magnano raha kara igny sérieux ko tegna vraiment désolé aminareo magnaraka andirect ty fa mampiomehy za raha za gaga nagnino manahira tsy nitomoagny tamin'izy nagnano vidéo nandeha taminaka lala be za tsy mainao firy taogno bro maty za mon frère manahira azafady fa tsy diko za tafimoely mon frère manahira tegna le hoe nisy miracle nisy nagnino manao vidéo mikasiky za tsy nitomoagny bro mon frère tamy zanagna jombilo dikan'zegny tamin'ny zanagna jombilo dikan'zegny tsy hoe za mampianatra anao malagasy filazam-potoagna lasa passé zegny fa tsy présent tamin'ny zanagna jombilo filazam-potoagna lasa zegny raha efa lasa tamin'ny zanagna jombilo passé fa tsy présent tamin'ny zanagna jombilo za tsy mitomoagny karaha anao io za tsy mitomoagny fa tsisy raha tsy azako za misy 4 za misy raha jiaby tadiavo tanao montre anaka io vrai Rolex vrai za tsy nagnano publication misy moment misy publication nalaza hoe montre za tsy nagnano tanao montre anaka io mavavidy moto anao ndraiky tsy haiko misy tomobile karaha tomobile voangoro hely tomobile karaha tomobile tsy haiko karaha decevaux tsy haiko ino tomobile hely karaha voangoro hely iny montre anaka fo mavavidy zy mon frère fa nagnino kofa za volo jombilo za tsy nisafidy andeha oeraoera fiainanaka gardeko za raiky manoka mety ho gaga olo mety maro be jalotogny fa tsisy raha tsy magnino jalotogna fa tsy nanambola tsy magnino zegny tsy magnino fa fiainanaka fa tsy mitovy taloha za mividy montre lafo fa aleko sary public Facebook montre lafo montre vaovao vidy kiraro zao mahazo tomobile efa firy tomobile naka mon frère tamin'ny za mbany nagnano jombilo araka fivolagnan'olo hoe za jombilo taloha zany oeraoera mahazo JBL public nahazo JBL nahazo montre nahazo lunette tsara nahazo t-shirt nahazo parfum publieno izy kofa nieritreretiko raha jiaby zegny taty afara faiblesse ho anazy zany maro be olo mavovidy raha lafo fa tsy mipoera maro be olo mavita tragno tsy mipoera io samba moyen azy fa izy kofa zany ela jombilo mon frère manahira be koretaka za fa tsy nagnampy publication hoe nahazo tomobile vaovao nahazo montre vaovao nahazo zao fa io montre anakay vrai Rolex io tsisy diamant fa 150 millions vidin'izy io FMZ enregistré vidéo ty hoany zay ty enregistré 150 millions FMZ vidinao vrai Rolex io tsy le vidinareo be oririky io tsy vidinareo en ligne io tsy afarifarinareo tsy haiko montre 1,5 million 300 000 francs tsy haiko 150 millions FMZ tsy tokony ataoko andeha hipoera fa za mampizanao fa za mba vovidy raha lafo fa efa tsy agnatin'ny monde mipoerapoera za fa tsy agnatiny taloha za mipoerapoera fa za amizao za fa tsy agnatiny zegny satria hitako iny or ke anao zao manahira mbala agnatin'ny monde le mipoerapoera satria nagnino vosambanao zegny nahazo raha karaha io bon faranako vidéo naka ty ino anao fa mitady buzz za tsy mitady buzz problème na ndraiky zandreny couple dadjo pourquoi nidiranao anao mitsy mitady buzz affaire tsy affaire anao nidiranao azonao zay mon frère
affaire tsy affaire nao idiranao affaire anaka ndraiky zandriely kopikole dajo fa affaire io idiranao anao na vidéo mikasiky zany volagna za zo mamaly en direct azonao zegny hitanao amizay mon frère manahira anao na ny vidéo ta vidéo nao fagnondoha nivolagna za hoe jalto izy anao za tsy matahotra anao izy anao nandeza mon frère aza mitsapatsapa vy mamay jalto nge ty aza mitsapatsapa vy mamay so de anao mieritreritra anao fa hero hirinaka vaovao iboka zay so de anao mieritreritra anao hero anao mbala tsy hero mon frère anao volagna za tsy mavozo anao anazy igny jalto ty bro jalto ty aza mitsapatsapa vy mamay aza mitsapatsapa vy mamay za tsy miady aminao mon frère za tsy miady aminao fa izy koa za miady aminao za mieritreritra fa ravina mitonga 3e guerre mondiale zany ko za miady aminao ataoko vidéo ty valianao izy tsara tsy valianao izy tsara fa za fa tsy agnano vidéo après ty eky vidéo ty ambelako aminao mahampy anao atsika tsy mitovy mon frère azonao anao olo mainty taloha zegny mampitovy anao ndraiky Michael Jackson anao mainty taloha anao avy teny vadiko fotsy bro za jalto za tsy magnano caroton zegny za tsy magnano pantalon le mampafotsy igny afa karaha io edy couleur-naka depuis naizan'olo na jalto mamako miteraka za afa karaha io edy efa karaha io edy couleur-naka tsisy nagnano pantalon tsy haiko nagnino caroton fa anao taloha mainty anao nagnano caroton ambarako système anareo hoe ino aizanao fa olo avy mainty nivadiky fotsy hitanareo ratsan-tagnana ty ratsan-tagnana ty izy koa olo fa avy mainty izy taloha de nagnano produit de nivadiky fotsy iska elagnela-tagnana ty mainty agnelagnela fotope amy seliky eto ity amty la mainty satria nagnino ino tsy takatra produit io fa tany takatra produit io tany malamalama fa izy koa le amitsy tsy afaka regny tsy afaka pantalon azonao tsy afaka pantalon tsy afaka caroton mon frère anao olo joby taloha nivadiky fotsy dika zegny tsy zakanao fiaignan'olo joby nidika fiaignan'olo fotsy anao aboko tam'za nagnano jombilo za personne mitsy tena viavy za beau gosse za personne mitsy tena viavy alavagna za lava hoazay mbola tsy nahita za mivolagna za foeky fa za lava za tsy foeky alavagna tiandreo fomba fitafinaka tiandreo soranaka mbola tiandreo mentaliténaka ankoatrany Facebook satria Facebook aminaka réseaux sociaux adalagna fo jiaby amy Facebook fa izy koa anao te vrai fiaignananaka mifréquenté aminaka anao andavanandro enao mahita hoe jalto ma olo innocent fa tsy coupable olo innocent mon frère manahira tam'za nagnano jombilo olo jiaby lazalazainao hoe tsy haiko olo volagnin'olo hoe mamasosiny jalto io tsisy resaka fagnafody omby asy azonao zay tsy toviziko aminao iro mahita za ro tiandreo za tiandreo physique vatagna tiandreo soranaka tiandreo fomba fitafina tiandreo ro miaraka amina azonao tiandreo fa anao mandeha magnano omby asinao io mon frère fagnafodinao io aody viavinao io tsy karaha io raha jiaby misy farany za fa pifidedy regny olo magnano pacte zegny mon frère io misy farany pifidedy zegny tsy haiko anao donko me histoire pifidedy olo héros izy taloha satria fa devoly jiaby devoly mpitahany io efa kajo taminazy hoe mission jiaby nagnarandreo pifidedy efa niaraka tamy lehilahy efa niaraka tamin'ny viavy namopoko viavy namitak'olo raha jiaby efa nataony mission jiaby nataony
mission jiaby nagnarany devoly pifidedy efa vitany nagnano réunion amizay nivoro amizay devoly aby nagnanovany pako tio bon mission jiaby nampanaovitsika izy efa vitany aloha amizay izy cibletsika satria raha jiaby nagnarandreo pifidedy fa vitany pifidedy jiaby bon aloha amizay izy misy izy en personne cibletsika izy migadra izy maty atsika miza olo vaovao koa manaovatsika missiontsika za tsy mampitovinao pifidedy fa raha ataonao io bro niany izy mahery fa io misy farany anao le mahery niany anao mahazo moto tsy haiko mahazo tomobily mavidy tragno fa io zegny natao hoe fiainana gasy nitody tsy misy fa ny atao ihany miverina tanao kodiaran-tsarety nareo larona sarety anao niany eto laroa miody amarenao ambany afaka amarenao eto afaka amarenao ambony kodiaran-tsarety fiainagnan'olombelo nitody tsy misy fa natao hoe miverina amy teny vazaha izy karma zay mavafezy karma tanao mon frère za tsy karahanao magnano aody viavy io za tsy mahay zao viavy ataonao aody ino problemenao amy tsy dirako fa za anao menace za anao volagninao za tsy matatro anao jalto na ino izy anao mon frère jalto na ty jalto ty mitandrema anao aza magneky roboroboen'olo aza magneky hoe zao anao to jivy mamay sao de ny mahita za fa tsy miontsagna zao io misy dika satria nagnino tamizany niontsagna tsisy résultat hitako hoe nanety na tsy nety fa izy kofa zany niala tamy placenao io fitsapako fa tsy nety hoe tsy mety raha nataoko fa za kosa tsara nde ny barara izy io ma zay ma tsy mety atao mp tadidinao nisy vidéo niparitaka mikasiky za zany tomany tadidio tsara fa vidéo nataoko igny agnatiny vi messenger privé fa tsy public ary indraiky fa tsy indroe indraiky misy problème za entre azany couple anaka en fait zegny za trop nale loatra tamile raha za sady manambitamby izy latsaka ranomasona izy vidéo hitinareo io indraiky fo tsary naondro fa ninao système non bro système avy planète eza mars système avy planète mars sa Vénus sa rupture sa ino azonao maro be galaxie mandeha 1000 milliards de galaxie mba volagna aminaka hoe planète karakory na zaonao raisonnement mibarara anao mibarara niana amare mahazo moto amare mahazo tomobile magnamboatra tragno bro za tsy karaha io bon za tsy miady aminao mon frère za tsy miady aminao za tsy miady amy manahira fa izy ko anao te za 67 za tsy miady aminao ko anao te jery za 67 vidéo mbelako aminao ty vidéo ataoko ty vidéo voalohany sady farany makasiky anao satria magnino tsy miintéressé za loatra anao fa en fait anao mivolambola mikasiky za angala buzz anao nitady buzz affaire problème ne ary andeha nidiranao ino manehanay anao mandeha miditra amy problème ne hitako raha jiaby ataonao fa za tsary minehanay miditra amy problème nao hitako anao mitomoagny za tsary nagno vidéo manahira anao mitomoagny voleza za tsary nagnano satria magnino za miintéressé anao fa za tsy anao miintéressé za plutôt zafady fa za tsy miintéressé aminao fa ataoko vidéo ty donc sazantognonao tsy haiko anao nazandroko na zokoko fa za mikaiky anao mon frère vidéo ty tsisy resaka ady za tsy miady aminao za tsy magnano combat de la rue za tsy miady aminao mon frère fa izy ko anao ty za 67 tanao raha volako zegny mifogno anatra maro zegny za tsy miady aminao za tsy mangataka totondra aminao za tsy mangataka hoe
fa izy koa anao te hitady za en 67 za 67 izy koa anao te hitady za en 67 fa za reky tsy mangataka ondro aminao tsy mangataka ondro aminao za fa izy koa anao mila za en 67 anao mae misy fotoana anao hitako isan'andro 67 za tsara minehaneha magnatona anao hitako 67 mandeha mihinagna amina Mali Bicopy restaurant na Mali 67 parking alohalohan'ny Bonarabe Bicopy mon frère hitako anao mandeha mihinagna amin'ny na Mali eo isan'andro za tsara minehaneha magnatona karakory manahira fa za mipetraka en place amin'ny sisiny anao magnatona mon frère Jalto karakory nehanehanao magnatona za satria miinteressenao za hitako anao koa hitako anao mieritrao tsy hitako anao hitako fa za tsara andeha fotoana andeha nagnatona anao hoe manahira karakory frère ça va ok za tsara nagnatona fa za mipetraka tsara amin'ny sisiny anao minehaneha magnatona za karakory mon frère Jalto dikan'izegny miinteressenao za fa za tsy miinteressenao tsisy raha ilako fiainanao mon frère zéro tsisy merci nareo jiaby nagnaraka vidéo ty partager maximum ary vidéo ty tsy fafako ampodiky faramparany za tsy miady aminao mon frère manahira za tsy famaly aminao za tsy andefa ampitoro aminao vidéo valiny vidéo nataonao anao nagnano vidéo za na mahaly fa izy koa anao mitady za à 67 koa anao mitady za à 67 mon frère atsipy mitady atantoko naomby atsipy miteny ampony malala za mieritreritra fa anao endry fianakavianao fiera aminao fa ampodiky farantegna farany gaga za anao nagnano vidéo mikasiky za tsy nitomoagny tsy nibarara Jalto kopikole gaga tegna vraiment gaga za satria zay fa tsy zatra magnano vidéo tsy mitomoagny manahira volaniko eto za tsy mivolagna nizaniza fa manahira affaire-ny lazy ty fa ty vidéo voalohany sady farany makasiky manahira za tsy ady aminao ampodiky farany tegna farany fa izy koa anao mitady za 67 merci nareo jiaby mizaha partager maximum big up